i eistedd, os gwelwch yn dda. Mi awn ni ymlaen â'r seremoni trwy gyhoeddi Newch chi gyd eistedd nawr, os gwelwch yn dda. Wel, diolch yn fawr. Yr unig beth allai ddweud, mae 'na lawer mwy wedi aros i fewn ac yn allan. A dowch i ni nawr cael mynd nôl i anrhydeddu y dair sir uchaf ei marciau yng ngholl weithgareddau'r ŵyl. Mi fydd Lady Edwards yn gyntaf yn cyflwyno cwpan Caerdydd i'r sir drydydd fuddigol a tharian ariannyn i'r sir ail fuddigol. Ac yna mi fydd y ddwy brif wobr yn cael eu cyflwyno ar ôl hynny. Ac a ddaw cynrychiolwyr y siroedd ymlaen wrth fyddai yn galw enw'r sir. Sir a ddaeth yn drydydd yn y gystadleuaeth ac a fydd yn derbyn cwpan Caerdydd gyda 233 o farciau y mae sir y Fflint. Y sir a ddaeth yn ail yn y gystadleuaeth ac y fydd yn derbyn tarian ariannyn oddi ar Lady Edwards ac yna yn esgyn i'r bocs coch gyda 265 o ddarciau mae sir Gaerfyrddin.
Pleser mawr I mi ydy cael bod yn Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd ar y diwrnod olaf hwn. Rydw I wedi swnnu at yr holl gystadlaethau yn y sefydliad rhagorol yma, ac rydw I wedi cael blas arbennig ar y canu brwd a phersain. Canu mor frwd, fel y byddai'n dda eich cael chi gyd yng Nghaernarfon. Yn lle'r cor dewysedig. Ond gweithio'r modd, rydw i'n deall na fydd neb ohonoch yn y fan hwnnw. Peth pryn heddiw ydy cael cynulliad o bobl ifanc yn cystadlu ar gampau heb fod yn athletaidd, megis canu ac adrodd, ac mae hi'n mor bwysig yn y gwaith o gadw'r anoddi yr iaith Gymraeg a'i diwylliant. Fel rydw i'n gobeithio na fydd yr Urdd byth yn gadael iddyn nhw farw. Ar ôl I mi dreulio cymaint o'r amser yn y labordy iaith, gellwch fentro na fydd I ddim yn gadael i'r Gymraeg ddiflannu, heb ymladd. Heb ymladd hyd ar ether. Fe hoffwn nodi nad ydw I ddim wedi dod yma heddiw, yn ddibaratowed mewn llenyddiaeth Gymraeg. Yn wir, fel yr awgrymodd rhywun, rydw i'n darllen Dafydd ap Gwilym. Rydw i'n darllen Dafydd ap Gwilym yn fy ngwely bob nos. Ac fewn I rhywbeth erbyn hyn am ferched Llanbadarn. Mae gennym ni treftydaeth odidog yn gweithio'r berth ar cantorion Cymraeg ac wrth sylwi ar hanes ysblynydd yr Urdd, yr pan sefydlwyd hi gan Sir Ifan ap Owen Edwards. Rydw i'n sicr y byddwch chi gyd yn parhau I gyfrannu at y dreftadaeth honno, ym mhob dull a modd. Ac rydw i'n ein ymwybodol o'm cyfrifoldeb at yr etifeddiaeth gyfoethog hon. Wrth gloi, fe garwn ddifynnu geiriau Dafydd ap Gwilym. Aid bendithion beirddio'n byd, a'i can haddamor cynid.